Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon taikan biya kita kat impatulod. Ti pagayam akayat na ti agpailinga di tinagan nga Andrea. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat apay drama ti kapadasak idi agad adalak pailang iti kolehiyo. Adu ti mangidaydayaw kanyak gapu ta napintasak kano. Ken nasariritak kanupay. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Andrea. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kumay kan Andrea, agiddantan nga lunch. Intamangan ije kantin. Libre ka. Mabit lang. Makigidanak mo tan ka na kayo. Awan ngamin ni Helen na girlfriend ko akanayon ko akagiddan. Naglangan nita. Sige nga Rod, mapantayon. Ngam, saan ako nga ilibre? Adamot kwartak dito, Jake. Nag-sweet kayo matgayam. Ni Andrea ka di lang ti librem, Jake. Ngam okay lang. At damat kwartak dito eh. No apay ngamin na makigiddan kakada kami, Jerry. Si Kamot. Kaslasan tayo nga gagayam. Alakit din, intayon ag-lunch. Sa bagay, makaawatak mat. Ala, da kayo latan ti mapanmangan. Ha? Makaawatak mat kidi. O sige, inakon. Ha? Napano ni Jerry? Bayamon, mapantakid din. Jake, kita am day Jay, oh. Oh, kumit kita kadata ni Krista. Huwag ngagpaiso. Ne, ang turungan dito'y ayanta. Nagmayat matan aboy, eh? Anda ka ba't gamit dito'y kantin, Krista? Amay ka, ag-lunch tayo, pay. Wan mat ngamin, Krista. O may ka makilamisaan kata kami. Agsasango tayo nga ag-lunch. Saanan? Saan ko akayat ti makisango iti agin sisingpat kan agin pipintas? Ha? Siyak ka di tidakda ka, madam, nga agin pipintas? Sigurado ka, di mo kaya makisango ka na kami, Krista? Saan nga, Rod? O sige, panawan kayon dito, eh. Nadadang ilmanen ti aldaw ko. Ala, di mo latan ikaskaso ni Krista, Andrea. Umapalaan kan ka dayjay. Gaputan na sirsirip ka ngam iso. Iso akas di ti trato na kan ka. Mas daawak nga rod ka ni Krista, Jake. Awan matmadi nga ipakpakita kan ko na. Ngam no apay akas jay ti ugali na. Kas itinakunak, umapalaan dayjay. Iso asaan mo latan nga ikaskaso? Wan, talaga mo't akas ta ti araramidak. Saan kon nga ikaskaso? Ngam no daduma, masurunak. Gaputa ka na yun na nga ibaga nga agin sisingpet kan agin pipintasa. Kunana ti kasjay gaputan na pimpintas ka ngam iso. Saan la day ta? Ado upay dagiti mayat makipagayam ken ka. Gaputan na singpet ka. Saan nakas ken ko na? Man-man o ti pagayam na. Ala, saan ta na pagsaritaan ti maipapan iti dayta abanag. Andrea, anak, ingka pa'y mangan. Madamdaman ton nga ituloy mo day aramidam. Madamdaman ton ang mga anak, nanang. Ilupas ko labi it dayti aramidak. Isambit mi ngamin dayti report inton bigat. Iso asim-simpaot. Ingka kumapay mangan, tapno saan ka mabisinan. Wan, nanang. Didak pa kadanagan. Mangan kayo latan. Ipalpas ko pa'y dayti aramidak. Ala nga raw, anak ko, sikati makaam mo. Umuna kami nga rudan amangan kinitatang mo. Wan, nanang. Ni Krista ti masabat ko. Iparpartak ko pa'y timag na. Iti kasta. Di nakmanin pagsasawan itinuan niya laditan. Oh, Andrea, mabit lang. Kaslagdardaras ka man. Ha? Wan, Krista. Amangan ngamin numaladawak iti klase. Adapay ngamin i-report mi. Kat da kami kadag iti ka-group ko ti umuna nga ag-report. Kasta? Uray saan kan nga ag-report? Gaputa sigurado nga addamot lagradom iti dayta ang subject. Gaputa si kamot amin tinangaramid iti dayta a report. Saan ka di? Iso abay amlatan dagiti ka-grupo nga ag-report. Saan ang mabalhin? Masapol nga ag-report aklata. Nga oray siyak amin tinangaramid iti daytoy. Siyempre,
Siya ti leader iti grupo. Isu nga ilid ko dagiti ka grupo. Agin lalaing ka manen ako na. Panawan ka man laangan. Awan pa'y ganas ang makisarsarita kan ka. Ay, siya pa'y itan ti agin lalaing. Yam, bay aklatan. Saan nga iso ti mang dadaol iti mood ko? Congrats, Andrea. Datayo ti kangatuan iti score iti reporting. Wan nga ron, Jake. Ay, imbag lakid din. Tanalpas ko iti rabi eh. Talaga nagpuyatak. Isumat lagay mamaya ti pan nakaramid na. Tatalaga na laing ka, Andrea. Saan mat? Inaramid ko laang ti best ko. Iti kasta, nangato ti score tayo iti daytoy. Pasikat. Ni manen Krista daytan. Hala, di mo latan ikaskaso. Bayam latan aso manao dita. Kumusta mo ti panagadal mo, anak? Okay lang mo, tatang. Iso na laang ta. Ay, Okay lang ko nam. Nga mapay ngay anak sanaay ka. At da ka di parikot iti pagadalan yo. awan parikot, tatang. Iso na laang. Taado dagiti kaadalak nga umapal kanyak. Kadgapo iti dayta. Ado ti mangmang negatibo nga ibagbagada kontra kanya. Ay na anak. Bayam lang dagita aklas iti tao. Tinapatag, awan madingar aramidam. Sa bagay, gusto kayo, tatang. Ngam no maminsan, jak maliklikan nga sakit tinagam ko. Gaputag kakasakit dagiti ibagbagada kontra kanya. Nagadumanan ti marami da projects. Ken agsasarunupay dagiti quiz tayo. Talaga akas ta, Jake. Ngam sana bale. Tano makaturupos tayon ton. Malaganan tayon tumat ton. Husto ka, Andrea. Iso nga ganos tayo lata. Sana bale. Manulangan na tawin. Agturpos tayon ton iti kolehyo. Wan mat kit di Iso nga, ag-enjoy tayo kit di iti panagkakadwa tayo. Tayin ton agturpos tayon ton. Agsisina tayon ton. Siyempre, adan ton kabukbukudan tayo a pamilya, wano trabaho. Wen, ngam agkikita tayon tumat lata. Nga kakabatch. No ada reunion tayo. Wan mat kit di Kailiw kon ton, ti college life tayo. Di kailiw mong tumat nga ron. Ti panang bulbulikan ka ni Krista. Sika talaga. Ngamon kailiw kon tumat dayta. Umadanin ti panagturpos mo, Andrea, anak ko. Iso asay saya atam ko mati agadal, wan. Wan nanang, talaga mat asay saya atak ti agadal. Gapot ang manulaangan atawan, agturposak tumatan. Wan nga ro, anak ko. Talaga ang nagdaras ti panaglabas ti panawan. Iti saan nga agbayag, agturpos kanton iti kolehyo. Wan nanang, kat ikari kada kayo, makaturposak iti kurso. Rumbang laeng, anak ko. Gaputa saan mi akayat kinitatang mo nga agbanag kanto ang nakakaasi. Iso apagad-adalan da ka. Iti kasta, maadaan kan tumot iti nasaya at amasakbayan. Wan nanang, kat kas iti nakunak, makaturposak iti kurso. Iso asaan to ang masayang ti gastos yun. Talaga masirip ka, Andrea. Sika man ang tikangatuan iti exam tayo. Saan mo, Jake? Nakatsamba laang. San man? Talaga masirip ka. Iso nga ado dagiti agpatulong ken kaakaadalan ta. No kasta nga adda pagkapuyan da. Wen kat pagyamanak mat. Gapot agtalak da iti kabaulak nga aramidan. Kan, bakaragsakak ti makatulong kada kayo akaadala. Ay na, Andrea, kunam laday ta. Gapo siguro, tanukas tang agpatulong dagiti daddo maakaadalan tayo ken ka. Tangtangdanan da ka. Siyempre, kayat mo ti agpatangdan kadakwada. Iso nga agin tutulong kamot kadakwada. Husto ko man day ta, Krista. Saan ka laangin nga agsasaw? No awan mo't kaas kan ti bagbagam. Ala, panawan kayo pa dito, Jake. Adala biit gatangag iti kantin. Ala, kaduan ka laangin.
Apay asinurot na pailaang, Jake. Kinaduam ko malatan ni Krista. Jacket akadwa day jay. Nakalaslastog nga agsasaw. Imbag kumaa, no adamat ilaslastog nga, nga maawan mat. Santo pa makasao, no kasta nga dar situation tayo. Ngam no agsasaw, kasla nagaduti amuna. Saan ka di pa'y nairwam kan ko, ana? Nairwama kun, ngam, maditikas din nga ugali na. Ado nga ron ti sana mga itikas din nga ugali na. Iso aman manumat ti pagayam na. Ay, no apay mat ngamin akas di ti ugali day di a Krista. Ngam, saan ta na pagsaritaan? Amangan no adapay makangag ka data kat dumanon kan ko, ana? Wen, saan tan apagsaritaan day di a tao? Makadadaan lang iti aldaw. Agsarita taman, Andrea. Anya ka di ti pagsaritaan ta? Kwan? Adaman damaga. Anya ka di day ta? Adda ka di relasyon nyo kini Jake akaadalan tayo? Taapay anadamag mo day ta, Krista. Awan relasyon mi ka ni Jake. Agpagayam kami laeng. Kan may sa, awan planok ang makiayan-ayat. Gapot agad adalak pay laeng. Diyak lapat yan. Amangan mat no addan relasyon nyo. Ngam saan mula kayat nga ibaga? Anya nga itiyamok. Amangan pa'y kitdian no addan napasamak kada kayo. Kanayon kayon to pa'y nga agkuyong. Anya? Gusto dita na panagsangsangit mo, Andrea. Sana makatulong kan ka dita. Kas iti kanayon ko nga ibagakan ka. Saan mo latan nga ikaskaso? Ti anyaman nga ibagbaga day di a Krista. Kasanumot nga min, Jake. Nasakit pa nagsasauna. Agasam. Kunanakit din nga amangan ka no addan napasama ka data. Gaputa ka na yun tanga kuyong. Anyan ti panagsasao day di a tao. Ala, baybayam lang. Ibaga na ti kahit nang ibaga. Nga makasarak to lang ata iti mangdangran kan ko na. Gapo iti kasdi nga ugali na. Nalabid launay. Wan, husto ka. Bayak langan. Mauman tula siguro day jay sumanao. Wan, tinapatag. Ti panagadal mo ti into na rem. Sana kaskan ko na. Man o asumrak iti pagadalan. Wan nga agpaiso. Nadlaw ko day ta. Man manumotin asumrak ni Krista ni ti pagadalan. Adon tilangan na. Nagaduman ang tinaskan nga aramidak nga activities. Ngam, sana bale. Umadanin ti panagturpos mi iti kolehyo. Iso abasit langan nga anos. Agturpos akton. Ay, kamaudyanan na. Ada akon iti maudi at tukat ti kolehyo. Kasla ka ano lang, idaada kami iti umuna at tukat ti kolehyo. Talaga ang nagdaras nga aglabas ti aldaw. Maudi gaya man atukad mo iti kolehiyaw, Andrea anak. O nga ro, tatang. Nagdaras nga aglabas ti panawan. Agturpusak ton. Wan nga rudan ako. Kat nasaya at magtaim pamaysam ti panagadal mo. Siyempre mat ananang. Gaputa saan ko akayat ang mapaay kayo iti arapaapyo ang makaturpusa. Gapo, tapara matlakan kadayta anak. Kaya't mi kaninanang mao, anasaya at tumot ti masakbayam. Isu anasaya at launay, taimpamaysam ti panagadal mo. Saan la para kanyak daytoy, tatang, nanang. No di kat para mo't kada kayo. Kat apaman ang makaturpusak, kat maadaanak to iti panggadan, uray saan kayon nga agtrabaho, tasyak ton ti makaam mo kada kayo. Ay na anak, aging gaan napigsa kami pa'y kaninanang mong agtrabaho. Agtrabaho kami latta. Tasaan mi matakayat, timang namnamalatan ka. Pudno ti ko na ni tatang mo anak ko. Sana bale, tanapigsa kami pa'y lang. Iso nga agtrabaho kami lata. Sige. No kastati ko nayo, nanang, tatang. Andrea, nadamag mo ka din? Di anya? Ni Krista. Apay, anya ti maipapankan ko na. Masikog ka no. Ha? Isumot lagam asaanin asimsimrak. Tada ka no gam napasama kadakwada kini Lester akadalan tayo.
Isumat lagayam asaanin asumsumrak. Nabayag nga agpayson, asaan ko anakita ni Krista. Gaputan na ba yung gayaman nga agdandanada ka ni Lester? Isumat lagay mo nga oray ni Lester kat manmanon nga agpakita dito pagadalan. Ay, sapay nalaing nga agbisyo day di Alester. Anyan tulangan ti pagbanagan ni Krista iti danana. Dahil tangarod kat, katamom, damag ko akanayon ka no ti panagapada. Ay, kaasimot nga rod ni Krista. Tinasayaan. Intanto pa siyaran. Ha? Jake? Andrea? Adda kayo? Hawain, gaputa kaya't nakakano ang makita ni Andrea. Kasta ka di? Kumusta kan, Krista? Kastoy? Saan akong nagtuloy iti panagadal ko? Gaputa masikuga ko. O nga rod, madlawan ta tiyan mo. Mababainakan ka, Andrea. Gaputa ado ti sinasaok idi kontrakan ka. Pakawanan na kumaan. Ay, daytoy santi karmak. Gapoy ti panaglablabas ko. Nala, saan mo na panunutan dayta, Krista? Aklunak, nasakit mo tinakam ko kan kaidi. Gaputang madi ti panagsasaom kanyak. Ngam, awanan kanyak dagi jay. Napakawan kan. Ay na, agyamanak, Andrea. Nakasaysayaat ka talaga. Idin to tamad itimpakpakitakan ka idi. Saan mo na panunutan dayta? Katimakunak, apaman ang makapagpasngay ka. Ituloy mo latta ti agadal. Gaputa sayang mat. Manulangan atawan kat agturpos ka kuman. Iso nga ituloy mo tinarugyam, Krista. Kat no kasapulam titulong ko. O masidig ka lang kanyak. Tabarang adama itulong ko. Ita, nakasapul akon itinatalgad apanggadag. Kat ni Mat Krista, nagtuloy ang nagadal iti kolehyo, kat nasingid kami itan nga agpagayam. Alakastan kat agyamanak, do'y pagayam mo, Andrea. Andrea, pagayam ko, agyamanak iti da ito apakasaritaam. Dayawin ka, pagayam ko, gaputa uray maditim pakpakita ken ka ni Krista, kat nagbalin kalattaan na saya at kankwana. Tinasaya at atao, at dalata bindisyon ti apo kankwana. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Andrea. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos, kaniti direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.